Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaq kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Qhechua parlayninchej chuwaña kakuchun. Qhechua parlayninchej chuwaña kakuchun. Bien, kunantaj taripakunchis, no? Pichus kashan doña, mayqen kashan sutiyki? Juliana. Juliana apellido? Yali. Ya, doña Juliana, allin paqarimuy kachun kashanchis lluqsispa kay radio chaskipaq. Y bueno, kay p'unchaypi, no, qhawarishanchis que ñapis preparaspa kashankichis pukarata. Pukarata. Ya, ima sutikun chay pukara, pipatata? Tata San Pablo, Comurerarpata, Malavistaqta. Ya, chantapis qhawarinchis kaypi, kay t'antitasta imaynata ruwakunkichis? Kaytaqa primero churayku nata manticasta, azucarta, runtuta, watiyku, chayta ruwayku. Ya, primero t'antataraqchá ruwanki, kay rosqueteta, eh? Primero rosquetetaraq ruwayku, qhipan t'antata. Ya, imaynata chay yuraqsitusta churanki? Ima, ima, imakun ruwanki? Ah, runtuq yuraqsitunpi azúcar kutasqitata watiyku. Chaywan pintayku. Y chay rosaditatari? Rosaditata bulbito churayku. Ya. Chay situlla pintan. Ya, kay unaypichu chayan nichu? Ma, ratulla chayan, pero pacienciatawan chayan. Ma ratuchu t'anta hinachu payqa. Ya. Ah. Chantapis kay kay t'antas hatuchastari imaynata imaspa churankichis? Chayta charolitapi ruwayku. Ya. Imas, imasniyuq chay kashan? Azucartiyuq, mantequitayuq, anisituyuq kaq. Anisito, eh? Ah. Ya, na. Misk'i t'antita kaq. Na, trigo hak'itu chay? Trigo hak'itu, wakintaq kay na ranti hak'itu, ¿verdad? Ya, kunantaq imasta wayk'urishankichis kay pukarapi? Kunan kaypiqa wayk'urishayku nata papamanta uchuta ruwarisaqku. Ya, Kuna ruwasaqku, ñapis blancuta pulluman ruwasaqku. Ya, ñapis wakirichikushanki. Ñapis wakirichikushaykuña manaraq, pero Ya, ashka chanta runa hamunqachu ashka? Hamunqankuchá, ñuqapis primera vez hamuni, ma ashkha runa niwanku, ashkhachus kanqa, imas kunan yachasaq. Ya, kunan entonces watapaq tal vez invitarisunman, no? Si Ari, watapaqqa kunan imaynas allin ruwaqtinchis hamullasuntaq. Ari, qhawakuq imaynatachus wakirichikunkichis kaypi. Ari, ari, no, no. Waliq, waliq, doña. Allin qampis hamusqayki kachun kay comunidadman visitawayku. Qanqa allin napayasqa kay doña na. Wal, radio chaskipaq tal vez, no? Atisunman tal vez invitarita porque ñapis qhawarimuspa kanqanku a través de Ah, si hamuchunku, pero chay pay runapaqpuni imitatapis ruwanchis, aqhitatapis, mikhunitapis. Chantaqa mana runita kaqtinqa mikhunitanchis hinacha pediyapunman. Ari, Ah, hamuchunku, hamuchunku. Ah, mutitupipis hamurquchunku, solo malpasito yankajan chaylla. Ari, Ah. wal. Visitawaqtinchis runaqa kusiylla. Ari. Ah, ashkhita kananchis astawan allin kanman, señora. Ari, kayqa kashan imaynatachus costumbres kaqkuna unay watas. Unay yampa costumbresta kayta ñuqaykupas asumihallaykupuni. Ari, wal. Obliganakuy comorera ruwakushayku. Pelearumanta hina pasakushayku. Wal, Pasachun Ari, hermana. ama chinkachunchu waranqa watas pasachun ama chinkachunchu qhishwa parlayninchik chuwaña kakuchun qhishwa parlayninchik chuwaña kakuchun. Ama suwa, ama qella, ama llullakuychu. Ama suwa, ama qella, ama llullakuychu.